Chreis yn ôl, dyn ni'n gorffan heddi ma yn y gornel ffasiwn efo Hyw. Asgoffa ni beth sy'n drafod heddi ma? Wel... Dolig wedi cyrraedd, ond ti'n cweith yn... Mae Dolig wedi cyrraedd, boes, y studio, ond i ni'n torri'n ffordd mewn yn araf bach, felly dwi ddim yn gwneud ffrogau parti eto, ond gwisgoedd sydd yn addas ar gyfer unrhyw ddathliadau os chi'n gadael y swyddfa, gadael gwaith, neu mas ar y penwythnos ac ati. Felly mae popeth wedi bod yn rhesymol iawn o ran pris, achos mae hwnna'n bwysig iawn i gofio. Gallwch chi gael glitz yn rhad iawn, boes, ac yn aml iawn, os chi'n prynu gwydwch ffrog sequin, does dim pwynt prynu talu 300 pint, amser gewch chi'n am 30 pint, ac chi'n gwisgo fe unwaith. A mi fi stryd, Ie, odi, mae'n fi stryd ofnadwy i bawb, ond dwi. Felly Margaret yn mynd, fel chi'n gweld, mae Margaret yn licor cyfwisgoedd ar ddiddyniadau, a mae wedi mynnu gwisgo hwn ar ei ffen. As mae'n gweud, fyned mae'n Dolig yn dod, mae Margaret yn licio gwisgo'r addurniadau gwallt yma. Ond mae'r wisg yn dod nawr o Wallace. Oedd Wallace yn siop fawr llwyddiannus ar liwti hun, ond erbyn hyn chi'n cael nhw mewn siop eraill, concessions. Felly rhywle fel outfit neu ambell i'r Debenhams mawr byddech chi'n cael Wallace. Dillad gret am brisiau rili resymol. Mae'r prisiau sydd ar y sgrin fan hyn nawr yn cynnwys yr 20% sydd bant o'r label yma ar hyn o bryd. Felly 28.80 cinog am y jacket ac 20 am yr flowsen sydd dano. A chymod beth, maen nhw'n edrych llawer mwy drud. Mae hwnna'n lyflu. Mae hwnna'n neis iawn. A gallai weithio pawb adre hefyd, mae rai fi gyfaddau, pan biges i reini fyny, o'n i ddim quite yn siŵr, o'n i'n twmlo falle, chymod, oedd e ddim digon special, unwaith chi'n dod i nhw mlaen, maen nhw'n edrych yn greit, felly sdim lot o pêl dyn nhw ar yr hanger, ond unwaith maen nhw ar y corff, mae'n edrych yn ffantastig. Y trwser wedyn yn yr un modd yn dod o Wallace, mae 20% bant fyna ar hyn o bryd. Dwi ddim quite yn siŵr beth yw'r reolau pan bod nhw'n barod wedi dod i 20%. Dwi ddim yn quite yn siŵr os taw hwn yw'r del os ti'n cael ragor Gwener di, os ti'n cael ragor to, ond cofiwch i checo hynny yn y siop. Ac yn aml iawn, boes, cofiwch gewch chi pethau yn y siopen rhatach na gewch chi pethau online hefyd. Yn aml iawn, mae'r del yn wahanol iawn i'r ddwy siop, ond fe? Reit, mae hwnna'n neis. Ac wedyn, bag a bach o sprif yn un wedyn yn dod o Topshop, a mae hwnna ar hyn o bryd lawr 14.40 cinog. Fel o'n i'n gweud, mae bagiau, pidwch talu croc pris, mae bagiau yma, yn y gyd yw'r rhain i fod, yw'r creu statement bach cyflym iawn. Byddai sicrhau chi, bydd y bag yma ddim yn edrych fel un ar ddiwedd y nos. Na, yn sicr, ie. Felly, mae'n wisg i hun yn edrych jyst yn hyfryd, a fi'n credu chwil digon special i fyny unrhyw un o'r dathliadau. Hwna'n gret. Diolch yn fawr, Margaret. Diolch. Nesa nawr mae dyn ni Emily. Ac yn aml iawn, mae merched yn meddwl bod rhain o ddangos o gwisgo dillad sy'n dangos lot o gron, neu pethau byr iawn, neu pethau chymod fel ffrogau sy'n llon sequins. Sgwylwch pwy mae sophisticated mae Emily yn edrych yn hon. Mae jyst yn edrych yn gret. Y jacket yn dod o River Island. Wedi sôn lot bod y jacedi tuxedo yn ffasiynol ar hyn o bryd. Felly mae hon ar gael mewn pink, mewn D-plime, neu gyda hon sydd yn y felfet a'r sglaen trwyddo fe gyd. Y fres dwbl. Yn lle mynd am rhywbeth wedyn a sparkle, wedyn mae'n sglaen a lliw o flowsen. Mae unrhyw bryd chi'n dod i satin neu felfet, fel ni'n gweld wythnos diwetha, mae'n neud rhywbeth i edrych mwy arbenigol ta beth. Felly, falle bod rhywbeth fel un dych chi yn y cwbl dillad, byddech chi beth wedi meddwl gwisgo fe i Parti Dolig, ond unwaith chi'n cyfuno fe gyda'r darnau arall, mae'n edrych yn gret. Trwser di fan hyn, mae hwn unwaith eto'n dod rhan o siwt arall, bandyn lleder am y wast fan hyn, ond fi'n siŵr bod trwseri di dych chi'n ti, os oes trwser di dych chi'n ti, bydd soddwch yn y jacket sydd yn 69 pint, ac wedyn wrth gwrs felly trwser dych chi'n barod, dim gofyn bod trwser arbenigol dych chi. Ond yn licio'r ffaith bod y bag a'r sgidiau yn matcho fan hyn, tipyn o sparkle a'r un math o sparkle. Chymod, mae hwnna'n bwysig. Os oes rhyw fath o gerrig yn cerrig diamante yn yr esgyd neu'r bag, triwch matcho'r ddoen, mae'n gallu edrych bach yn od. O, hwnna'n smart iawn. Ond mae'n edrych yn gret, ond diwe. A'r antlers wrth gwrs unwaith eto bach o sbri. Plethu'n wych. Diolch. Nawr gryndwch, mae rai fi gyfaddau un peth i chi fan hyn. Nos lun ar y raglen, i ni wneud items rhwng Parti Dolig ar gyfer pobl ac ar gyfer y cwn. Reit. A o'n i wedi rhedeg mas o gyfwisgoedd. Felly, mae'r cyfwisg ein mae Christine yn gwisgo fan hyn yn dod o Pets at Home. Fi jyst yn mawr o bitho, Sian, bod i ddim yn mynd i ffod i ffos ar y catwalk. Ond, fel gydwch chi weld, gweithio'n berffaith. Felly, os chi bach yn dyn, os chi bach o gardi, a chi ddim yn gwario lot ar hyn, chi brynu rhywbeth ar gyfer eich hun, a wedyn defnyddio ar gyfer y neu ffordd arall. A chi'n credu bod fi'n jocan, nos lun o'r raglen, fe welwch chi hwn yn dod mas unwaith eto. Jacket wedyn, fan hyn o Principles, mae hwn wrth gwrs yn y ffwrdd ffug hyfryd, mae fan hyn, mae'n y lliw gwyn.
Nawr, mae'r ffrog yn dod mewn di arian neu lliw o jacket. Yn ddelfrydol, wy'n cyfaddau bydden ni wedi dwlu cael hon yn y lliw gwyn, ond oedd hi ddim ar gael yn y maint yn siopa yn y siop, oedd modd cael hi online. Mae rai fi wedi, o'n i'n hoffi'r ffaith bod y lliwiau i gyd yn cyfun, ond gyda'r arian wrth gwrs dyw e byth yn mynd i ddyddio. Mae'r math yma'r ffrog byth yn mynd i fynd allan o ffasiwn, yn wedi pam chi'n edrych ar y pris y ffrog fan hyn, 39 pint, pris llawn. Ie. Fori boys, chi'n mynd i gael bargen. Felly chi'n cadw hwn i flwyddyn nesa a cadw hi'n daclus gan dod? Yn bendant, achos mae stretch ynddo fe, nid sequins go iawn yw e, felly byddwch yn ofalus bod chi'n lapio fe mewn bach o tissue, dod i fe mewn dror a ddim anghofio bod yna, ynddo fe? Ie. Ac wedyn, yn yr un modd, wedi defnyddio bag lleder yn ots yn y bag i fynd mas gyda'r nos, gyda hwn unwaith eto, a sgidiau bach o ffeith. Gwych. Hyfryd iawn. Diolch yn fawr. Ie, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Reit te.